Улуу муора улаҕалаах, аллар муора арыннаах, дэбилиэр муора тэллэхтээх, сүүрэр муора сүрүннээх, турар хайа тулалаах, сытар хайа сыҥаһалаах, киэҥ сыһыы кэргэллээх, хот эрэ хоһуурдаах, араҕас буорардайдаах, туой буор олохтоох, уолан көҕүрээбит ыраас сүлүүдэ уулаах, охтон бараммат уһун дьылҕа мастаах, ойоҕолоон тахсар уоттаах сырал күннээх, кэтээн киирэр килбиэн маҥан ыйдаах, Орто Аан Ийэ дойду олохсуйбут эбитэ үһү. Ол дойдулайар ойугар килэрийэр киинигэр туруйа кыыл чоноочунайа көтөн тулатын булбатах туттаарыта толоонноох, кыталык кыыл кынтай-кынтай көтөн кытыытын булбатах кылбаарыта кырдалаах, ат сылгын арҕаһынан охсуллар ача күөх оттоох, өттүгүнэн охсуллар үкэр күөх оттоох, көҕүн кус көҕүлүн түүтүн көйө соппут курдук күөх ньуоҕа кырыстаах, бэдэр кыыл бэрбээкэйин түүтүн бэрийэ соппут курдук бэртиэмэ күөх сирэмнээх. Субу курдук тыл этиэхпит диэн суон хаан оҕонньоттор субураһан иһэллэрин курдук суон баарҕай мастардаах, тоҕус күннүк сиртэн туһахта көмүс курдук туналыйан көстөр, аҕыс күннүк сиртэн арылыйан көстөр. Ортотунан томтойбут кытыытынан бысхайбыт аарыма аан чалларыма эбэ хотун диэн ааттаах алаас айыллан үөскээбит үһү. Былыргы дьылга урукку күҥҥэ дьан-дьаһах дьону илигинэ, тумуу улуутуну илигинэ, төрөөбүт эрэ төрөлүйэр кэмигэр, тугуттаабыт эрэ турулуйар кэмигэр бастар бараммыт баайдаммыт дойдубут, тохтор хороммут тоттоммут дойдубут, бу дойдуга хонуу дулҕата диэбитин хороҕор муостаах буолбут, сыһыы симэҕэ диэбитин сыспай сиэллээх буолбут, күтэрик былыт диэбитин көтөр кынаттаах буолбут, ситэн силигилээбит сир эбит, тупсан торолуйбут дойду эбит. Эбэ хотун эргийэр киинигэр томтойор саалыгар араҕас эргэнэн алла таммалыы турар аҕыс салаалаах сөнсүөгэйинэн сүүрүгүрэ сытар сүүнэ элбэх сэлистээх, арахсыбат ыйыһыттаах, тэйбэт иэйэхситтээх, аал кудук мас айгыстан үүммүт эбит. Маннык үтүө дойдуга үс саҕана үөскэтэн урааҥхай аймаҕы уоһатан Мойбор дьолуо оҕонньор аҕалаах, Кыйдам кыыдаҥ эмэҕин ийэлээх, сэттэ тэбиик мохсоҕол эдьиийдээх, тоҕуста өҥөксүк убайдаах, күөнү көҕөччөрөттөөх, күүстээх-уохтаах күн эрэли күннээн күрүлээн олорбута эбитэ үһү. Кини диэтэх киһи, тойон тиит курдук туруору уҥуохтаах, баараҕай тиит курдук байых көрүҥнээх, бысталаабыт тиит курдук былчыҥнаах, суулаабыт тиит курдук сотолоох, эрэдэһиннээх, үүн тиэрбэһин курдук эрэликэ харахтаах, алтан уһаалбытын курдук нарын уостаах, көмүс ууһа көрбүтүн курдук көнө тиистээх, модьу муһуннаах баһыы быһыылаах, күүстээх көрүҥнээх көнө уҥуохтаах киһи эбит. Ол курдук биирдэ күрүлүүр күн ортотун саҕана көстүүлээх сүөһүлэрин сүүмэрдээн сүүрдэн иһэн сүүскэ биэрэн хаамтаран иһэн хабарҕатын быһан, дьиэтигэр таһааран сандалы остуолугар бугул саҕана мунньан көрдүүр саҕана өрөһөлөөн ийэлээх аҕатын кытта үтүлүк саҕана үллэҥнэтэн, бэргэһэ саҕана бэллэҥнэтэн аһыы олордохторуна эмискэ таһырдьа кыыл оҕо саҥата ытаата, баччыраан саҥата барылаата. Уолуйан соһуйан ойон тахсан көрбүттэрэ аал кудук мас анныгар төрөөбүтүнэн кыһыл оҕото кынийа сытар эбит. Илиитин атаҕын дайбаҥнатан иэрийэн эрэр эбит. Ону көрөөт биһиги киһибит сүүрэн лиһигирээн киирээт көтөҕөн олорон дьиэтигэр таһааран киис илиитинэн килгиэн эһэ уорҕатынан эрийэн үс хос хрустаал таас үгэҕэр утатан кэбистэ. Маныаха ийэлээх аҕата айманан турдулар. Көһөр буоһу, көһөр буоһу, Аһарбылыһыт албынаһа аһаҥнаһа таҕыһы Уолугуһун төрүдүһүгэр оҕолоро саҕа оботтоох Уоһун ууһугаһар обоччо саҕа мөһөннөөх Уолугуһун төрүдүһүгэр олороһор саҕа оботтоох Улуу соҕуруһун оҕонньоһор улахаһын уоһолаһа улуу моҕойдоһун орто дойдугаһа умсугуһуйаһын оҕоһо буолан кубулуммут оҕолотоһун улаатаһан баран өргөспүһүтүһүн тоһутоһум Уоппуһутуһун уҥуроро күлбүтүһүн таптайы диэн аҕата ыллаан тойон бүтэртин кытта күн күбэй ийэтэ субу курдук ырыалаах-туойуктаах буола турда. Дьыһырым, дьыһырым, оҕобуһут күнэрили обургуһу уоккуһун кылаҥыһын киллэрэһэн Үөһэ буолуһун, өлөрөһө оһох соһоҥҥоһун, аҕыс кыһын айыһы дьарыгыл удаҕаһаныһы ыҥырыһын, убайгыһын улуу кыккылыһын ойуунуһу ыҥырыһын, бөһүтэһэн алҕатаһан Үөһэ дойдуга үтэттэрэн кэбис. Диэн иэйэ-туойа эймиһэ олордулар, онуоха күннэрэ көҕүрүс гынна, уоһа кубарыйда, хараҕа хааннанна, иэдэһэ иирдэ, көлөһүнэ бычыгыраата, өркөннө охсутургун өрө көтөҕөн баран үгэххэ кииртэ. Оҕотун мичээрдии даллаҥныы, сытарын көрөн сымныы түстэ, көтөҕөн олорон көрө часта, убураан чубурҕатта, сыллаан сыбырҕатта, сымнаҕас гына сыттаан үчүгэй гына үлүйэн утутан кэбистэ. Ол иккэрдигэр унаар тыллааны толору дьон бөҕө чуоҕустулар. Биһиги киһибит уолу атаҕыттан ылан оһоххо сыбаары гынан эрдэҕинэ оҕото күлэр чычыгыраата. Биһиги киһибит уолуйа долгуйан ууга харан өрө күөрэҥнэтэн ылаттаата, улаатыннаран доҕор оҥостуом, уруу-хаан буолуом диэтэ. Олоҥхотуҥ олоҥхо, омунуҥ омун уол биир хонон биирдэнэн истэ, икки хонон иккилэнэн истэ. Бобута баайталаабы курдук бууттанна, быһыта баайталаабы курдук былчыҥнанна, өһүөҕэ тиийэр дьиэр үрдээтэ, халҕаҥҥа баппат гына халыҥаата. Биир сарсыарда биһиги киһибит аһаан алларыҥныы, уобалаан оллоруҥнуу олордоҕуна, таһыттан уол ыстанан киирэн уолгуттан харбаан ылла, остуолтан туруору тардан сырайын сырайыгар тэҥнии, хараҕын харыгар инньэ сырытта. Көһөр буһуом, көһөр буһуом, бөлөнөххө бөскөйөһөҥҥүһүн, таһаргаһа дагдайаһаҥҥыһын, үрдүк халлаан өһүтэһэ буһал-буһут, миидьиһэтэһэх киһиниһи кулут оҥосторугут. Этэрбэс аҕалаһар элик гынар ыһыһыһы дьабыланаҕыһын доо Үрдүк халлан үтүөлэригэр үҥэр сүктэр оҥоруоһум Охсоору гынан истэ тэбээри тэйэн барда. Биһиги киһибит уолуйа соһуйан сытата мадьайда көхсө бөгдьөйдө мунна тыаһаата бокуойа суолбабыта харбаата. Үлтү кубулаан уол муҥнаах умса баттаата, иэнин иҥиирэ күлэйэн көстүөр дьиэрилдьи кырбаата, самыытын тириитэ сараланан түһүөр дьиэрэ харса оһохтоһуйда. Уол муҥнаах уотунан аҕалыы-аҕалыы улуйа тэйэ сытта. Оҕобор тэптэрэн онньон эттим, акарыбар тэптэрэн алҕас гынным, аны бу курдук онньом суоҕа, иннигиһим быһа хамым суоҕа диэбитин күннэрили көхсө кэҥээтэ ыгым ааста ыытым истэ эмэйин мин дэһистилэр. Онтон эмискэ уот куларгытылла түстэ, араҥас илгэннэн алла таммалыы турар ал кудук мастара алын сэлэһэ даарыйбыт үрдүк чыпчааллар үллүбүт сэбирдэхтиин силбэгирбит хатырыктыын дьуххаламмыт содуомнаах маҥан халлаан дьикиттэн күөх сиэри уота субуруйан иһэн субу курдук саҥалаах буолбут. Айыы аймахтаара, акаарыгытынан, алдьаммыһыт кыыһыт, хаһан үрдүк халлан, үтүөлэриһииһит, үлүһүт дьаҕыр оҥосторугууһут, андайдуугуттамтан наҕынааһан, аһат тыһыгыыһыт, ал кутук маскыт, араҥаһа силгэтин, апчарыйан иһиэхпит, өлүн мэҥэ уутун, мүрү хабыйан иһиэхпит, оччоҕоһо туурар, ньуһууһуһур бааһар, тоҥхойуоһа кууһут, үс хары күлүкпэр, үһүҥ өһө кыыһыт, Биһиги киһибит күлүк көрөн анньа хара ньуурданаабакка кытыраҕалыы турда, аймалҕан буолла, айыы аймах барыта муһунна. Ол иккэрдигэр сырдык халлаан ньуура сыдьаайан ылла, кылбаа маҥан дьүһүннээх, кырыы көмүс кынаттаах, кыталык кыыл кырдал ортотугар түһэн иһэн, Айыы дьаргыл удаҕан буолан кыыран кыларгаабытынан алҕаан тамылыйбытынан барда. Домини, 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 доһон, эппиһитиччиһилээх тыһылгыһыт, ийэһэ халлаҥҥаһа иһилиннэһэ, аймаһаммыһыт алдьархай саҥаҕыт, чуораһан буолаһан чугдаһардаһа, үс аһас бэһэйэһэлээх, үрүһүҥ артойоһун долгуйаһа иһиттэ, улутуйар улуу соруһун уола, Улууһум оҕойдоһон обуһургууһу, кэнчэридииһи кэҕиннэрэһэр, кэскиһилииһи быыһаһар, улахан алдьархайытаһараһан, айыһы аймаҕаһа атаҕыстаныһы, Суохтаах диэн миигин ыһыһыттааһа, Домини, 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 доһом, Торуһуйыраһай доһойдууһу, Дуолаһан буһуһу хаһаһатыыра, Күнэр илииһиһиэн буолаһар үһүгүн, Буулаҕа тиимиһир таҥаһаскыһын, Өрөһө уунаһар өргөһөскөһүн, Дуодаһар хара ускаҥмыт тороһон үһү, Күн улуһуһуһун көмүскэһэ, Айыһы аймаҕыһын араҥаччылаһа, Домини, домини, домини.